بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، أشرف الأنبياء والمرسلين، خليله وعبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Muazzaz báiyain, muhtaram ustazol, cékol, mukarram murubbiyol. Salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Aijja onorar hañsé roibare Rojob macor 12 tarík, 1445 hijrir máze 11 lombor doros loi ailam min silsilat durus al-irshad ila sahih al-i'tiqad. 11 lombor doros óilde al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Imanor só lomboror rukun. Imanor ahéri rukun. Allah subhanahu wa ta'ala ziyán faisala gorí félaiye mukoddoror máze, yíanor iman ana. Ziyán faisala goijjé yían hér ók, cór ók, tita ók, miçá ók, yíanor iman raká. Hondilla iman? Al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Imanolla buli ore sówan rukun, foila lomboror máze zeén gelde dorosor máze tafsili boyan goijjé, al-imanu billah, Allar ore iman, yani Allar wujudor ore iman, Allar rububiyotor ore, Allar uluhiyotor ore, Allar asma sifat. Yar baade malaikatillah, Allar firistar ore hondilla iman ani baade mufassal mujammal, tafsilan ijmalan. Yar baade al-imanu bi rusulillah, Allar rosul ókkolor ore. Allah subhanahu wa ta'ala ze kitab nazil goijjé inor ore, kiyamotor maçor dinor ore. E fañssán rukun inor mutaallik tafsili hotá hoó giyé gelde dorosor máze. Aijjar doros, 11 lombor doros, kissú tafsili e iman ibar mutaallik hotá hoiyum, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Beci muhim iman, beci manúic sosora giyé goi e iman ibar máze. Beci furana zobanar manúic tanatani, tanazuor máze, hás gorí mukoddoror mutaallik, nasalullah salamata wal afiya. Allah azza wa jalla Kuran Corifor máze ki hoór báiyain, hás gorí mukoddoror mutaallik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Ya Allah. Gaibor zedún mafatih asé, sabi asé, beggún Allar átor máze. Gaib honikiyé no zane Allah subhanahu wa ta'ala bade. لا يعلمها إلا هو. Zobinor máze, doriyar máze zedún makhlukat asé, makhlukat inor mutaallik. Hoó makhluk asé, hoó makhluke hár, hoó makhluke hái no farer, hoó makhluk zinda, hoó makhluk murda. Inor mutaallik, inor afalor mutaallik elom rakí diba sirif Allah. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. Gasóttu, wujudor máze hoto kulur kulur gasól asé, gasór máze hoto kulur kulur fataól asé. Hoó gasór máze hoó fata. Entu hoó fata meçir máze zoriyoré foredde. Hoóñtte foijjé dé, hotúnot foribó dé, hon zagar máze foribó dé, íba hoçé zaibó dé fata íba, fata íbar mutaallik elom rakí diba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah. Hoódde, ولا حبة في ظلمات الأرض, bana yián no, uggúa dana fúça diyó dé tuñí yián zobinor máze gas fúçibolla. E dana íba zobinor máze hoddúr zaiyóre thoijjé dé, dana íbattú fata nelibó náki no nelibó? Ki hár danattú hono fata no nele, hár danattú nabat no, hár danattú gas no nele. Toi e gas íba, ó dana íbattú gas hoóñtte nelibó dé, hotúnot nelibó dé, Hotodin foijjonto gas íba táibo de, hoóñtte mori zaibo de gas íba. Ar gas íba dhoóñr óile howá fata nelibó, howá fúl nelibó, howá fúlottú howá gula nelibó, gula ín hone hone háibo, gulattú howá gula fosi zaibói, howá dana óibo. Ya Allah, ín beggúnor elóm rakí diba Allah. ولا حبة في ظلمات الأرض. Zominor bútore añdári dana íba goródde ki, dana íbar hálot sirif Allah zane de, ar honikka no zane. ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Zominor mazé ze hono fuana jinis, biza jinis, sob kucor elóm rakí diba Allah subhanahu wa ta'ala. Ar Allah subhanahu wa ta'ala beggún kitabor mazé lekí félaiye, Lauhul Mahfuzor mazé lekí félaiye, beggún leká asé. Beggún leká asé. إلا في كتاب مبين. Moksod Lauhul Mahfuz. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoór? إن الله كتب مقادير الخلق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. Muslim Corifor mazé, bolke íba muttafaqun alaih hádis, Bukhari Muslim dinor mazé asé. Maana íba loiyóre hoóde becók Allah subhanahu wa ta'ala lekí félaiye. Allaye lekí félaiye zobin asmanore foida goríbar age ho bosór? ب50,000 سنة, 50,000 bosór age. Asman zobin foida goríbar age, asman zobin foida mani asmanor mazé zedún mokhlukat asé, zobinor mazé zedún mokhlukat asé, ín beggúnore foida goríbar age, ho bosór age? 50,000 bosór age Allaye tamam mokhlukator makadir, takdir, faisala lekí félaiye. Subhanallah. Ya aijja doros di diya, aijja takdiror mutaallik hotá hoidde, ín edde lekí félaiye. Naam, kullu shay. Hár cis lekí félaiye, no lekí de hono cis nai. Zedún cis wujudor mazé ór, onora dekór, fúnor, ín beggún lekí félaiye. ما شاء الله كان. Naam. Ar uggwá hádis, Ubada bin Samit radiyallahu ta'ala anhu, jalilul qadr sahabi, tañí moutor age ahér hayator mazé fuare mate, íbattú uggwá fua accíl, fuare mate, ere hoóde, "Ó fut, fúno." عند الموت, moutor firacor mazé, moutor bistanar mazé hon Ubada bin Samit radiyallahu anhu. Fuare dhakottu bogore, ere fuare ki hoór? فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, hoóde añí nizor hane fúinni Rasulul Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, إن أول ما خلق الله القلم. Ete foila mote Allah subhanahu wa ta'ala holomore foida goijje, hoóde holomore amor gorer. Foila mote holomore, makhluk, yani foida goriyere holomore amor goredde, اكتب, hoóde leko. Holome juab didde, يا رب وماذا أكتب, ó añár Khalik, ki lekítam? اكتب, leko, مقادير كل شيء, hár cisor makadir lekí felo, mukaddar lekí felo. حتى تقوم الساعة, kiyamot aiyé fán zedún mokhlukat añí foida goríyum, jamadat, hayawanat, insan, jin, zedún mokhlukat, ín beggúnor takdir lekí felo tui. Holome lekí félaiye. Baade Ubada bin Samit radiyallahu ta'ala anhu fuare hoódde, hádis íba riwayat gorónor baade, ó fut, يا بني, ó fut, hoóde cúndor gorí fún. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, hoóde nobittú añí e hotá fúinni. Honnán? Hoóde, من مات على غير هذا فليس مني. Ya Allah, ze honókiye e hotá yiánoré akida no raké, e hotá yiánoré biccác no goré, e hotá yiánoré iman no raké, yani Allaye hár cis lekí félaiye de, yani mukoddoróre iman no raké, mukoddoróre biccác no goré, mukoddoróre inkar goré, hoóde manúic íba musolman ói no moribó, íba añárar bútottu no, wal iyadu billah, íba bedini ói moribó. Abdullah ibne Dailami rahimahullah taala ki hoór cúndor gorí fúno. Hoóde añí ekbar Ubay bin Kaab or lóti, Ubay bin Kaab radiyallahu taala anhu, nobir sahabi. Te zeéñtte ibáre lot faiyóm, hoóde Ubai, hoóde añáttu ekkán bicí dhoóñr sual asé. Bicí deri ór, añí sual ibá goríbolla saidde. Hoóde tuñí nobir sahabi, añí tuáñttu sual gorír. Hoóde ki sual? قد وقع في نفسي شيء من القدر. Hoóde mukaddoror mutaalek hoóde añáttu kissú dilor mazé hoóde cók cúba foida óiye. Kissú cóitanor waswasa goillé mukaddoror mutaalek, takdiror mutaalek. فحدثني لعل الله أن يذهب من قدر. Hoóde añáre nobir honó hádis táile mukaddoror mutaalek hoóde fúno na. Hoóde óit fare hádis ibá fúnonor baade añár dilor mazé zibá uggúa cók cúba foida óiye, zibá uggúa waswasa foida óiye, óit fare cis ibá zail ói zaiboi, cis ibá hótom ói zaiboi. Endilla mukaddoror mutaalek hádis tákile añáre ekká fúno na. En hoiyére ar Ubay bin Kaab radiyallahu taala anhu hoóde, fúno, لو أنفقت مثل أحد ذهبا في سبيل الله ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر، حتى تؤمن بالقدر، ولو مت على غير هذا لدخلت النار، والعياذ بالله. Ó Ibne Dailami, fúno, keén mukaddoror mutaalek tuáñttu cók cúba foida óiye? Hoóde tuñí zodi Jabal Uhud fán, Jabal Uhud zetará Modina giyé tará asé, eto boro uggúa jabal, eto jabal fán zodi cúna, hális cúna, milawot cúna no, eto uggúa thal, Jabal Uhud fán zodi cúnar thal uggúa zodi tui Allar rastar mazé dan goijjó de óile Allaye kobul no goríbo, tottú zetún foijjonto tui mukaddoror iman no anos. Baade ki hoór? Hoóde tui zodi mukaddoror iman no aní, e mukaddoror mutaalek cók cúba rakí dilor mazé mori giyós goi de óile, لدخلت النار, hátman tui jahannami. Tui jonnotot goli no faribi. Tor thikana jahannam. Ya Allah. Zeéñtte Ibne Dailamire Ubay bin Kaab radiyallahu taala anhu e hotágan hoiyé, ibáttu hotá bicí boro óiye. Ibá duñri duñri hár hañsé aiccé? Abdullah ibn Masud radiyallahu taala anhu. Abdullah bin Masudore tui ki hoó? Ettór hotágan hoilé Ubay bin Kaab. To Abdullah bin Masudor aiyóre hotá yián hoiló. Hoóde endilla endilla, añí Ubay bin Kaabor lóti ibá endilla hoiyé. Abdullah bin Masud hoóde Ubay bin Kaabe ze hotágan hoiyé, 100 fisót hók hotá. Waki ibá hoiyé de sóhi. Naam, hámaha iman ana foribó, zibá no ane de óile tui jahannami. Tui jahannami, wal iyadu billah. Zodi iman no ane de óile, mukaddoror cók cúba goijjé de óile, zedún dan goríba gor Allar rastar mazé beggún, Allaye dul bana urai dibo, kobul no goríbo. Kiyá tui musolman no de tolla. Nauzubillah. To hotá yiánore tosdik goijjé de hone? Abdullah bin Masud. To Abdullah Masudor yián dua bosé de sahabi ar uggwá lot faiyé, Zaid ibn Sabit. Zaid ibn Sabit lot faiyé, ibáre hotá yián buzé. Zaid ibn Sabit o juab diyé, juab diyóre Zaid ibn Sabit hoóde yián hotá Ubay bin Kaabor hotá no. Ubay bin Kaabe yián tuáñre ziyán fúne yián ibár torfóttu hoiyé de no. Abdullah bin Masud torfóttu hoiyé de no. Hoóde Allar zator kosóm gorí hoór, añí nizor hane fúni nobiye hoiyé hotá yián. Nobiye hoiyé hotá yián. To hádis ibá riwayat goijjé de Abu Daud sóhi sanad loiyóre. Naam. لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب. Hámaha iman ana foribó. Ín beggún Allar leká asé. To ehón báiyain, mukaddoror uore hondilla gorí iman ana foribó de, cúndor gorí fúno báiyain. Mukaddoror iman ana, خيره وشره. Allah subhanahu wa taala ziyán faisala gorí felaiyé, yián khér ók cór ók, yiánore iman ana imanor ahéri rukun. Imanolla howán rukun hoilam? Sóuwan rukun, sóuwan thúni, ér bútore ahéri thúni, وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. Sairgán cisore iman ana foribó tuáñttu. Sairgán cisore iman raká foribó jozomor sáte. Entú zodi ekkánor uore iman no ano de óile tuñí mukaddoror iman no ano, mukaddoror iman no ano mane tuñí mumin no, tuñí kafer. Hotá buijjó né? Sóuwan thúni imanor. Entú zodi ekkán thúnir uore iman no ano de óile tuñí kafer. Musolman no. خارج عن دائرة الإسلام. Toi aziyar iman zibá asé íbaré añí tofsili kiyólla zikir goríbolla buli añí doros mukossos goijjí de, beci manúic iman ibár mazé, há, hololor mazé asé. Nam holol asé ítarattú. Sairgán cisor tuñí zodi jozomor sáte iman luwa no dile, hono cok cuba sára tuáñr iman sóiyi óibo de. Kiyór iman? الإيمان بالقدر خيره وشره. Nam. Foila lombor mazé cúndor gorí fúno, tuáñttú jozomor sáte mukammal iman raká foribó. E hotár honnán Allah subhanahu wa ta'ala hár cisor elóm raké de yián. قد أحاط بكل شيء علما. Zedún cis guzori giyé goi, muntu aibó, fil hal asé, ín beggúnor elóm Allah subhanahu wa ta'alattú asé. Allattú zarra bor hono cis háfi nái. Bonda ókkolor af'al, ín beggúnor elómor ihata raké de íba Allah subhanahu wa ta'ala جملة وتفصيلا. Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór Allar elómor mutaalek, Allar elóm hondilla wasi, Allar elómottú hono cis háfi nái de yiánor mutaalek Allah hoódde, إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Ya Allah, na asmanor mazé, na zobinor mazé Allattú hono cis háfi nái. Beggúnor elóm asé Allattú. والله بما تعملون عليم. Tuáñrar amalor mutaalek Allaye beci zankari raké. Sár motto goríba de ziyánor mutaalek tuáñttú elóm nái, tuñí ki goríba de muntu yíanor elóm Allah raké. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Toi Kuran Córifor mazé becumar ayator mazé Allar elómor mutaalek Allaye hoór. Toi Allah subhanahu wa ta'alattú hár cisor jumlatan tafsilan elóm táke. Toi morteba ibáre ze inkar goijjé manúic ibá ki? Kafer. Otóba morteba mazé ze cók cuba raké, Allar elómor mutaalek ze zorra bor cók cuba raké, yíanor mutaalek Allah no zane falla, nauzubillah. Ar zane ne no zane dilla toroddud goijjé, tuñí kafer, Islamottú neeli giyé goi. Allar elómor mutaalek. Ibá óilde الإيمان بالقضاء والقدر sair mortebar bútore foila morteba. Sairgán mortebar bútore foila morteba, toi foila morteba sinilam. Dusára morteba, الإيمان بالقضاء والقدر, jozomor sáte tuáñttú iman raká foribó de dilor bútore. Allah subhanahu wa ta'ala hár cis lekí félai de yián. Allaye lekí félai de yián. Zen yar age hádisor mazé hoiyé, مقادير كل شيء. Hár cis lekí félai. Holomore hoódde lekó, holom hoódde ki lekítam? اكتب ما هو كائن. Zedún cis wujudor mazé aibó, ín beggún lekí félo. Lekí félaiyé. Jumlatan tafsilan lekí félaiyé. Allah kitabor mazé taakid gorér, ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. Allah buli beci asan jinis. Allah buli hono cis no ahwan, beci asan jinis. Hár cis Allaye, إن ذلك في كتاب. Kitab mani Lauhul Mahfuzor mazé Allaye mudawwan gorí félaiyé. Ibá dusára morteba. Tesára morteba, ín beggún zin Allaye lekí félaiyé, zin Allaye lekí félaiyé Lauhul Mahfuzor mazé, ín beggún Allah subhanahu wa ta'alar mociyot loi roiyé de. Allar mociyot hono cis bare nai. Allar erada loi roiyé de. Cis ín Allar fe'el tók otóba moklukor fe'el tók. Ze hono ekkán jinis yián Allar fe'el tók, au har fe'el, moklukor fe'el tók, yián Allar mociyot loi roiyé de. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Allah hoódde Kuran Corifor mazé, ويفعل الله ما يشاء. Allaye ziyán saá yián goré. ولو شاء لهداكم أجمعين. Allaye sailé, Allah Kuran ot de, Allaye sailé tuáñra beggúnore hedayot di fare. Allaye sailé beggúnore jonnotot di fare, beggúnore iman aní fare. Allaye sailé fare. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة. Allaye sailé manúic beggúnore ek ummot bana fare, ek dinor uore, ek mozhabor uore aní fare. Te Allaye muktalif kiyá banaiyé? Imtihan, imtihanolla. Muktalif muktalif banaiyé Allaye imtihan gorer bandare. Hon banda uwa sóhi manhajor, sóhi dinor uore aiyé, Allah yián sar. Imtihan gorer Allah. Tó Kuran Córifor mazé becumar nusus ókkol asé, endilla sunnotor mazé, ziyánottu fakka fakki dalalot fa zadde, Allah subhanahu wa taala hár cis wujudor mazé foida goijjé dé Allar mociyot loiyóre. Wujudor mazé honó ekkán cis óibo dé Allar erada mociyot loiyóre. Tó yiánoré toóñttu fakka iman raká foribó. Kiyóre? Allar mociyotoré. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Toi hísabe ibá tesara mortaba, toi ahéri mortaba óilde cúndor gorí fúinno báiyain. Jozomor sáte mukammal iman raká foribó dé Allah subhanahu wa taalar alawa zedún cis asé wujudor mazé, aroc lóti faroc zedún asé wujudor mazé. Ar inor afaal in beggún Allaye foida goijjé dé. Allaye foida. Toi Allar siwa zedún asé beggún ki? Mokluk. Allar siwa zedún asé beggún mokluk. Allar siwa óilde Allar afaal sifat bade. Ki Allar afaal sifat mokluk no. Allar afaal sifat bade zedún cis asé, masalan aroc asé, doriya asé, kolom asé, kursi asé, asman, zobin, zedún asé, in beggún mokluk. Yiánor fakka iman raká foribó. Ar moklukottu zedún cis sader ó, moklukottu zedún cis sader ó, ino ki? Ino mokluk, in afaal ók, akwal ók, in beggún mokluk. Afaal, akwal, in beggún ki asé? In beggún mokluk. Allah subhanahu wa taala ki hoór Kuranor mazé, "والله خلقكم وما تعملون." Allah subhanahu wa taala tuáñra beggúnoré foida goijjé, ar tuáñra beggúnottu zedún afaal sader ór, amal sader ór, ino Allaye foida goijjé. Toi ayat ibár mazé sarahatan dalalot fa zar báiyain, añára tuáñra zin insán ól así, zedún añárattu amol sader, amol ibá kauli ók, fi'li ók, in beggún Allah subhanahu wa taala foida gorí giyé. Masalan, añí ze hotagún hoóir ehón, añár zubanottú ze hotá neeler tuáñra fúnor, ino mokluk, ino foida goijjé dé Allah. Te hísabe insánor amal in ki mokluka, "والله خلقكم وما تعملون." Toi e sairgán morteba in, أو مراتب الإيمان بالقدر, in fura no óibo bandar. Zodi tuñí sairgánor uore mukammal iman no ano dé jozomor sáte, tuñí zodi ekkánor uore kufuri goijjó dé tuñí لم تؤمن بالقضاء والقدر, mukaddor iman no ano, mukaddor iman no anile, ibar anjam, ibar hukum ki, cúruttu fúinno. Naam. Toi yiánor mani en no de ki tuñí e sair mortebar iman aniyóre ar thaim bon gorí górot boi táiba. Halas, beggún leki félai bolo, ore ki Allar ham gorí. ففيم العمل, ham kiyá gora forer? Beggún faisala ói giyé goi. La. Inore iman rakíba, fúañti fúañti ar thaim lariba, asbab ektiyar goríba. Tuáñrare yar age hoilam, الإيمان بالقضاء والقدر, mukaddoror zibá iman raká asé, khairi wa sharri, in tawakkul loire taalluk, tawakkul loire, to tawakkul, tawakkul no óibo, tuñí zodi asbab ektiyar no goró dé, مع تعلق القلب بالله, kolb zibá asé Allah loire taalluk, mogor asbab ektiyar gora foribo. Misal olla buli ore, Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, jalil qadr uggwá sahabi, nobir dusra khalifa. Tañí lockor loire Cámor torof zar. Modinattú hoitta Cámor torof. Cám hoile Suriya, Falastin, Urdun, ikká eriya. Ikká tawajju óiye, to dhake dhake aiccé. Cámottú korib korib giyé, ibar hañsé hóbor aiccé dé, hóde Cámor mazé bor biyaram soler, zibáre taun biyaram bole hoó. Ere, e biyaram ibá inticár ói giyé goi, tuáñra no goilló. Tui tarare etala di. To Umar Khattabor hañsé cúni ai foóñiccé goi. Ere biyaram soler bóli hoór, ekkene añára eddúr lamba masafa sofor gorí ailam, Cámor mazé aibálla. E Cámor mazé biyaram soler bóli hoór, ekkene óibo. Toi Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu khalifa, ibáttu wazir ókkol asé, mustashar ókkol asé, beggúnore joma goríyere, ibá e mocuwara gorér. Há, muúmikká kodom baráiyum, zaiyum, góliyum, Allaré tawakkul gorí, náki fissá wafes aiyum goi? Tuáñra ki hoó? Fissá añára Modinar mazé wafes aiyum, náki Allaré tawakkul gorí duror mazé góliyum goi? Toi mocuwara gorér. Toi ektilaf óiye, baáz ki hoódde Allaré tawakkul gorí góli goi. Allaré tawakkul gorí góli goi. Kissú no óibo. Zodi leká asé dóile óibo. Ar leká no táile incállah baisi óibo. Wafes hoóñtte zaire hoór hodúne muúmikká kodom baráibolla mocuwara diye, ar hodún hoódde no. Bolke aksoriyote hoódde no, añára wafes aiyum Modina Córif. Toi zeéñtte Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu aksoriyotor rai loiyóre wafes aái zargói, wafes zeéñtte aái zargói, uggwá sahabi zibá Jalil Qadar Abu Ubaida Amir bin Jarrah radiyallahu ta'ala anhu, zibáre Umar bin Khattabe bicí ador goittó, ar bicí fosón goittó, ar bicí takdir edde izzot goittó. Abu Ubaida Amir bin Jarrah radiyallahu, yani 10 sahabi zinore nobiye jonnotor bocharot diye, ek oktor mazé nam dóri dóri fulan, fulan, fulan fil jannah hoór, er bútore Abu Ubaida Amir bin Jarrah radiyallahu ta'ala anhu. Ibá aiyóre Umar bin Khattabore hoódde, hoódde, tuñí ki gorór ya Amiral Mu'minin? Kayfa tarji'u ilal Madina? Afiraran min qadarillah? Tuñí Allar moiye biyaram soler, ibá Allar tokdir loi roiye, mukaddar, Allar faisala loi, Allar mociyot loi. Toi añára aiccí de Allar mociyot loi. Añára zaiyum de Allar mociyot loi, añárar uore zodi hono biyarami farai dóile Allar mukaddar loi óibo de. Allar tottú tuñí ya Modina zorgói mani, wafes zorgói mani, Allar mukaddar ttu daibolla sódde niki hoiyúa. Yián Abu Ubaida radiyallahu ta'ala anhur ekkán buz. Zeéñtte hoiye afiraran min qadarillah, Allar mukaddar ttu, Allar faisala ttu tuñí dór goi de niki hoiyóre ar Umar bin Khattabe juwab dedde, "Naam, nafirru min qadarillahi ila qadarillah." Becók, añára Allar mukaddar ttu dóri goi de. Dóri hoçé zedde, ó de Allar mukaddar torof zedde. Eçé Allar mukaddar ttu honikka neli no faribo. Allar mukaddar ttu dóri Allar mukaddar torof zedde. Modinar torof zedde, yiáno mukaddar mazé leká asé. Modina zaiyum de yiáno Allar mukaddar. Toi Allar mukaddar ttu dóri, Allar mukaddar. Toi hono uggwá insan wujudor mazé báiyain, Allar mukaddar ttu dóri no fare. Tuñí ek zagattu ar zagat giyó, yiáno mukaddar. Zaga yiáno no zai, meçi táikko, luçi táikko, yiáno mukaddar. Uggwá maincóttu biyaram óiye, ite fottí din daktaror hañsé za, elaj goríbolla, yiáno mukaddar. Ar uggwá manúic biyaram óiye, góror mazé bori elaj telaj no goríyore, yiáno mukaddar. Beggún mukaddar, yani beggún leká asé Allar ere. Beggún Allar erada loi óiye. Uggwá manúic kafer accíl, musolman óiye, uggwá dai boinné, alim boinné, Islamor hédmot gorér. Zeén Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala, yiáno mukaddar leká asé. Ar uggwá manúic iman no aní kuforor mazé dhub maijjé ói táke, e durot mori giyé zeén Abu Jahal, yiáno mukaddar. Toi Allar zibá takdir asé, ibá sir. Honikiye sir yián mutallek no zane. La ya'lamu sirra Allah illa Allah subhanahu wa ta'ala. Toi Umar Khattabe ki hoór, "Nafirru min qadarillah ila qadarillah." Toi kissá ibá zikir gorí moksod óiye de ittikhazul asbab. Umar Khattabe ziyán ikhtiyar goijjé, yián asbab ikhtiyar goijjé. Allar uore iman asé, mukaddar iman asé. Ibá Allar uore tawakkul goijjé. Umar bin Khattab, Umar bin Khattab Allar uore tawakkul no gore bóle ar goijjé de hone. Tawakkul gorí baade asbab ikhtiyar gorér, biyaramottu basibolla bóli wafes aái zargói. Kiyá? Rosul sallallahu alaihi wasallame mana goijjé, ze hono zagar mazé, ze hono bostir mazé, ze hono cóoror mazé dhoóñr endilla biyaram soler, ze biyaram fara, nobi hoódde eçe no goilló, ar eçe bútore asé de baáre, baáre no noilló. Te Umar Khattabe asbab ikhtiyar gorí wafes aái zargói. Toi Abu Ubaida radiyallahu ta'ala anhu tañí ki hoódde, Allar uore tawakkul gorí zaigói. Ibá ikhtiyar goittó no sai, hoódde Allar uore tawakkul goró. Leká táile óibo, Allar ere zodi añára biyaram foribar leká asé dile biyaram óibo, ar zodi biyaram ttu basibar leká asé dile biyaram ttu basi zaiyum goi. Toi íba en hoiyóre muúmikká zaibolla buli sar, walakin Umar Khattab hoódde la. Yián iman bil qadar or bútore no, bolkin yián tawakkul or bútore no. Asbab ikhtiyar gora yián lazim. Naam. Toi aijja añí eddur mazé doros hótom gorir. Al imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, ibá niki, ze ibá 6 lombor tuni min arkanil iman, acá gorí onora hotá buzí faijjó. Toi kúlasa gorí hoir, kúlasa gorí hoir añí doros hótom gorir. Sairgán mortobar iman raká foribó, jozomor sáte, andole tuáñr iman bil qadari khairihi wa sharrihi no óibo. Foila lombor mazé Allah subhanahu wa taala hár cisor elóm raké, honó cis Allar elómottu háfi nái. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Dusára mortoba óilde ki Allah subhanahu wa taala hár cis lekí félaiye, Lohul Mahfuzor mazé, إن ذلك في كتاب. Tin lombor mortoba óilde ki Allah subhanahu wa taala mociyot loi roóde, ze honó ekkán cis óiye, ín beggún Allar mociyot loi re. Toi sair lombor mortoba óilde Allah subhanahu wa taalar alawa zedún asé beggún mokluk Allaye foida gorí félaiye. Toi hísabe Allar elómot asé, Allaye lekí félaiye, Allar mociyot loi óiye, ar Allah subhanahu wa taala beggún foida gorí félaiye, beggún Allar moklukator bútore. والله تعالى أعلم، وصلى الله على نبينا محمد.